Nunatsinni partiit annerpaartaanni Siumumi kina siulittaasunnguussanersoq imaluunniit maanna siulittaasuusoq Kim Kielsen siulittaasutut ingerlaqqissanersoq ullut pingasut qaangiuppata paasinarsissaaq. Kielsenili qinigaassanngikkaluaruni ernumassutissaqanngilaq. Hvis der ikke er nogen, der stiller Naalakkersuisut siulittaasua apeqquserneqanngikkuni tatiginnikkunnaarnermilluunniit taasisoqanngikkuni Naalakkersuisunut siulittaasuuginnarsinnaavoq. Sisamanngornermi novembarip 26-ani Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Kim Kielsen partiimi Siumumi siulittaasuullunilu Naalakkersuisunut siulittaasuuvoq. Siumumili sapaatiuppat nutaamik siulittaasoqalissagaluarpat nunarput nutaamik siuttoqalertariaqanngitsoq inuiaqatigiilerinermi ilissimatuup oqaatigaa. Naalakkersuisooqatigiit uagut maani. Partiimi Siumumi maanna siulittaasuusoq Kim Kielsen partiimut siulittaasutut qineqqusaarnermini ajorsassaguni Naalakkersuisunut siulittaasuuginnarnissaa ajornaquteqarnavianngitsoq ilisimatooq oqarpoq. Siumummi malittarisassai naapertorlugit tamanna piumasaqaataanngitsoq nassuiaavoq. Hvad nu, hvis det ikke er Kim Kielsen, der bliver genvalgt som formand? Kim Kielsen siulittaasutut qinerneqaqqissanngikkaluarunimita susoqassava? Siumup malittarisassai naapertorlugit Siumumi siulittaasuussagaanni Naalakkersuisunut siulittaasuusariaqarnermik piumasaqaatitaqanngilaq. Siumulli malittarisassai kisiisa aalajangiisuunngillat. Inatsisartunimi malittarisassat aamma atuupput. Taakkulu malillugit Inatsisartunut ilaasortanit qinerneqarnerpaaq Naalakkersuisunut siulittaasunngortinneqartartoq Peder Bobbel oqarpoq. Hvis vi så går over og ser på, hvad er reglerne så for valg af formand for Naalakkersuisut? Inatsisartunilu malittarisassat qiviarutsigit Inatsisartunit ilaasortanit qinerneqarnerpaaq Naalakkersuisunut siulittaasunngortarpoq. Siumumi ilaasortat partiimi kina siulittaasuutikkusunnerlugu sapaatiuppat toqqassavaat. Eqqarsaatersuutigissagukka. Kim Kielsenilu 2014-imili siulittaasuugaluartoq siulittaasunngoqqinnissaminnullu maanna qineqqusaaqikkaluartoq unammillerteqarpoq. Unammillertiminiillu ajorsartinneqassaguni Naalakkersuisutut siulittaasuuginnarsinnaavoq. Hvis der ikke er nogen, der stiller Naalakkersuisut siulittaasua apeqquserneqanngikkuni tatiginnikkunnaarnermilluunniit taasisoqanngikkuni Naalakkersuisunut siulittaasuuginnarsinnaavoq. Jeg vil benytte lejligheden til at takke den danske regering, som vi sendte selv. Tamanna aamma takornartaanngitsoq Peder Bobbelip oqaatigaa. Der kan man så gå tilbage til 80-ikkut naajartornerannut utertoqarsinnaavoq. Lars Emil Johansen Siumumi 1988-imiit 1991-imut siulittaasuuvoq. Jonathan Motzfeldtilu taamani Namminersornerullutik Oqartussani siulittaasuuvoq. Kingullermik siulittaasumut 2017-imi qinersisoqarmat Kim Kielsen aamma Vittus Qujaukitsoq unammipput. Kielsenilu partiimut siulittaasutut sapaatiuppat qinigaassanngikkaluaruni ernumassutissaqanngitsoq Bobbel oqarpoq. Der er ikke noget krav om, at Naalakkersuisut siulittaasuat partiimini siulittaasuunissaanik Inatsisartuni piumasaqaataanngilaq. Siumup malittarisassai naapertorlugit siulittaasunngorniunnermi ajugaanissamut 50 procentinik amerlanerusunilluunniit qinerneqarsimanissaq piumasaqaataavoq. Sammisamiiginnassaagut. Siumumi siulittaasunngorniuttut tassa Vivian Motzfeldt, Erik Jensen aamma Kim Kielsen Siumup nuna tamakkerlugu Nuummi ataatsimeersuarnissaani aqagu tallimanngorpat aallartittussami siulittaasunngorniutissapput. Sassartut siulittaasutut qinigaassagunik suut pingaarnertut suliniutiginiarneraat paasiniaavigaagut. Vivian Motzfeldt Siumumi siulittaasussatut sassarniarluni januaarip naajartulernerani nalunaarpoq. Inuiaqatigiit tusarneqarnissaat politikkikkut anguniagaralugu taassuma ippassaq oqaatigaa. Tamassa. Inatsisartut ataatsimiinngitsiartut Vivian Motzfeldt piareersarpoq. Allanilli aamma piareersaateqarpoq. Siumumimi siulittaasunngorniarnermi aamma qineqqusaartussaavoq. Tassanilu inuiaqatigiit tusaaneqarnissaat ilaatigut qineqqusaarutiginiarpaa. Isumaqarpunga ullumikkut killiffigisatsinnik innuttaasut atikkatik pillugit oqaloqatigineqarusuttut, tusarnaarneqarusuttut aammalu atikkasuugaluarpataluunniit nuannersuuppata imaluunniit ilungersunarpata tusarnaarneqarneq taanna inuiaqatigiinni assorsuaq amigaatigineqartoq aammalu qinikkatik takorusuppaat suleqatigiittit. Taamatullu Vivian Motzfeldtip Siumumi siulittaasutut qinigassanngortinnini tunngavilersorpaa. Siulittaasunngorninni taanna pingaarnertut oqaatigiuaannarpara tusarnaarsinnaaneq, isummanik naapisitseriaasinnaaneq aammalu inuiaqatigiit sullitagut pillugit atikkanik misikkarissuseq taakkua pingaaruteqartorujussuutippakka. Inuiaqatigiinni allaffissornermi qallunaat oqaasii atorneqartillugit kalaaleq qaffasissumik atorfeqalernavianngitsoq taamatullu aquut tigummilernavianngikkipput Siumumi siulittaasunngorniaq isumaqarpoq. Aquup tigummiassagutsigit kinaassuserput oqaatsigut eqqarsartaatigut tamarmik oqaatsitsinniimmata taava aquut tassaniissappat taava oqaatsit pissaaneqalersitatit maani nunami tassaasariaqarput kalaallisut oqaasigut. Inuiaqatigiinni aningaasat ingerlaarfii misissuiffigineqartariaqartut Vivian Motzfeldt aamma isumaqarpoq. Immitsinnut aperisariaqarpugut aningaasat taakkua ilorraap tungaanut ingerlasut kikkunnunukua tussimasut ila kisitsisit misissoraanni takuneqarsinnaavoq nunaqavissut aammalu avataaninngaanniit tikisittakkagut taakku isertitai misissuataaraanni nikingassut annertoorujussuaq. Siumumi ataatsimeersuarnissaq arlaleriarluni kinguartinneqaqattaareerluni tallimanngorpat aallartinnissaa Vivian Motzfeldtip qilanaaraa. Siulittaasunngorniunnissartillu aamma pissangatigaa. Pingasuugut qineqqusaartut aamma ataatsimeersuarneq naggaserlugu siulittaasumik qinersisissaavugut tassani qilanaarpunga aamma qilanaarpunga Siumup Siumup isigisumik ingerlaqqilernissaa tassani pissammat. Siumut Nuummi Hotel Hans Egedemi aqagu tallimanngornermiit sapaat ilanngullugu ataatsimeersuarnerani inuit 70 peqataassapput. Siulittaasumut sapaammi qinersisoqalerpat qinersineq KNR2-kkut toqqaannartumik ualikkut nalunaaqutaq ataatsimut isiginnaarsinnaavat. Danmarkimi kalaallit angerlarsimaffeqanngitsut atornerluinermik inuuniarnikkullu ajornartorsiutillit amerlavallaarput. Taamaammat danskit naalakkersuisui Folketingimilu amerlanerussuteqartut Danmarkimi kalaallinut ikiortarialinnut 2021-miit 2024 ilanngullugu 28,4 millioner koruuninik aningaasaliipput. Taakkunannga 26 millioner koruunit ikiuiniaqatigiit tapiiffigineqarnissamut qinnuteqarfigisinnaassavaat. Tamanna nunatsinniit Folketingimi ilaasortaatitatta iluarisimaarpaat. Aningaasat taama amerlatigisut ikiorsiissutaanerat nuannaarutissaavoq, Aaja Chemnitz Larsen ilaatigut taama oqarpoq. Danskillu isumaginninnermut ministeriat Astrid Krag taama isumaqatigiissusiormat Aki-Matilda Høegh-Damip nersualaarpaa. Danskit partiivi Folketingimi ilaasortaatitallit peqatigalugit politikkikkut taama imartutigisumik isumaqatigiissuteqarmat nersortariaqarpoq. Ineqarnermut attaveqaqatigiinnermullu naalakkersuisumut Karl Frederik Danielsenimut tatiginnikkunnaarnermik taasinissaq ippassaq pinngitsoortinneqarpoq. Suliaq naatsumik oqaluttuarissagaanni mittarfiit Ilulissani Nuummilu sananeqartut aamma Qaqortumi mittarfissap saniatigut illoqarfinni mikinerusuni arfineq-pingasuni mittarfiliornissamut periarfissat misissorneqareerput. Taakkunannili mittarfiliortoqassappat assersuutigalugu ineqarnermut, ilinniartitaanermut peqqinnermullu aningaasaliissutit ikinnerulersinnaapput. Mittarfiliarineqarsinnaasunimi arfineq-pingasuusuni marluk, tassa Ittoqqortoormiit Tasiilarlu, nunatta aningaasaqarneranut artukkiivallaannginnissaq pillugu piumasaqaatinik kisimik eqquutsitsisuusut Naalakkersuisut erseqqissumik nassuiaatigisimanngikkaat Partii Naleqqamiit Inuit Ataqatigiinniillu isumaqarput. Tamannalu tunngavigalugu Partii Naleraq tatiginnikkunnaarnissamut taasititsigaluarpoq. Uuliakinertoq HFU-mik taaneqartartoq nunatsinni suliffeqarfissuit annersaanni Royal Greenlandimi atorneqarneq ajorpoq. Kilisaatit avinngarusimasumi aalisartarmata umiusoqassagaluarpallu uuliap kinertup mingutsitserujussuarsinnaanera ilaatigut pissutigalugu Royal Greenlandimiit atorneqarneq ajorpoq. Suliffeqarfissuarmi umiarsuarni nakkutilliisup oqaatigaa. Royal Greenlandimi uulia kinertoq atorneqarneq ajorpoq. Uuliali kinertoq qernertorujussuaq aatikkuminaatorlu Royal Arctic Linep umiarsuinit suli atorneqartarpoq. Tamannalu 2029-mi periarfissaajunnaassaaq. Uuliami nunarsuarmi mingunnarnerpaaq nunatsinni Issittumilu inerteqqutigilernissaa Naalakkersuisut tallimanngormat akueralugu nalunaarput. Uuliali alla Royal Greenlandimit atorneqartarpoq. Royal Greenland A/S ingerlaqatigiiffiillu piginneqataaffigineqarpoq umiarsuaat Timin Marikas uulia taamaallaat orsussatut atortarpaat. Umiarsuit uulia kinertumik ikummatissallit umiunerminni pinngortitamut mingutsitserujussuarsinnaapput. Kilisaatillu imaanarsuarmi tikikkuminaasinnaasuni aalisartarmata suliffeqarfissuaq sillimaniarneq aamma eqqarsaatigalugu uulia kinertumik atuinnginnissaq aalajangiussimavaat. Kilisaataatigut umiarsuaatittalu avinngarusimasuni aalisartarmata ingerlasinnaanerani isumannaallisaanermik pingaarnertut pissuteqarpoq. Ikummatissaq oqimaatsoq heavy fuel oil kilisaat motoriinik aalasinnaasunullu innaallagissamullu pilersuisunullu nungullartitsinerusarmat. Uulia kinertoq uulianit allaniit akikinneruvoq mingutsitsinerujussuullunili. Royal Greenlandimilu aalisakkat aalisarneqartartut ilai MSC-mik meqqeqarmata uulia kinertoq suliffeqarfissuarmut naleqqutinngitsoq umiarsuarnik nakkutilliisup oqaatigaa. Ikuallassaamik mingunnillu qernertunik akoqangaatsiarpoq. Taakku seernartulumi siallertitsillutillu immap seernassusaanik sunniuteqarsinnaanerani aamma peqqutaalluni atugarinngilarput. Ukioqqissuarni tamanna neoqqutaralugu atinngilarput. Royal Arctic Linemi uulia kinertoq atorneqartarpoq. Uuliamullu kinertumut inerteqquteqarneq RAL-ip umiarsuanut 2029-mi atuutilernissaa naammagisimaarlugu pisortaanerup Verner Hammickenip allakkatigut akissuteqarnermini oqaatigaa. Tassami umiarsuaatileqatigiiffimmit aningaasaliinernut naleqqussarnermullu pisariaqartumut oqimaaqatigiissumik iluarsiisoqartoq pisortaaneq akissummini nassuiaavoq. Jeg skylder også at sige, at når Danmark køber vaccine ind via EU-mekanismen, så køber vi selvfølgelig også vaccine ind til Færøerne og Grønland. Danmarkimi Kalaallit Nunaanni Savalimmiunilu innuttaasut tamarmik covid-19-imut akiuussutissamik neqeroorfigineqassapput. Danmarkimi peqqissutimut ministerip Magnus Heunickep tusagassiortunik katersortitsinermi corona pillugu periusissiaq ullumi saqqummiuppaa. Akiuussutissarlu pineqarsinnaalerpat utoqqaat anigorsinnaanngisamik nappaateqartut peqqinnissaqarfimmi utoqqarnillu sullissisut siulliullutik neqeroorfigineqassapput. Akiuussutissamik kapitinneq akeqassanngilaq piniarnerluguli nammineq aalajangerneqassalluni. Danmarkip coronamut akiuussutissat siulliit decembarip naanerani pissarsiareersinnaagai ullumi aamma saqqummiunneqarpoq. Suna tamarmi ingerlalluarpat Danmarkimi ukiup naanerani ukiulluunniit nutaap aallartinnerani akiuussutissat siulliit pissarsiarissavagut. Nakorsaateqarnermut aqutsisoqarfiup pisortaa Thomas Senderovitz oqarpoq. Nunarsuarmi inuit coronavirusimik tunillanneqarsimasut 61 millionit sinnerpaat. Taakkunannga 42 millionit sinneqartut peqqissereertutut nalunaarsorneqarlutik. Inuilli 1,4 millionit covid-19-eqarlutik toqusimasut Johns Hopkins Universityp kisitsisaataasa takutippaat. Europami inuit 1 millionit ullut kingulliit ingerlaneranni tunillatsissimasut siumorneqartut Ritzau allappoq. Diego Maradonap illerfia Argentinami præsidentip illorsuaniittoq innuttaasunit ornigarneqarluarpoq. Maradona 60-inik ukioqarluni uummamminik unittoorluni ippassaq pingasunngormat toquvoq. Iserusuttullu amerlammata assiaqutillu ajattarneqalermata Maradonamik inuulluaqqusiartortut politiillu aporaapput. Arsaattartutut oqaluttuarisaanermi pikkorinnerpaat ilaattut Maradona eqqaamaneqarpoq. Aliasuttullu illerfia ullumi saneqquavaat. Maradonap toqunerani naalagaaffimmi ullut pingasut aliasuffiussasut Argentinami præsidentip aamma nalunaarutigaa. Illoqarfinni anginerusuni sapaassuarmi siullermi orpiup ikinnera sungiusimasatsinniit ukioq manna allaanerussaaq. Coronami siaruatsaaliornerani inuit ataatsimoorlutik katersuussinnaanerat oqartussanit killilersorneqarpoq. Ukiut tamaasa inuppassuarnik qilanaarineqartartoq una. Tre, to, en, nu! Ukioq manna allaanerusumik nalaatissavarput. Illoqarfinnimi annerusuni ataatsimoorsinnaanermut killilersuutit aaqqissuussanut killilersuipput. Silamimi inuit katersuutut 250-init amerlanerusussaanngillat. Kommune Kujallermi illoqarfinni pingasuusuni Qaqortumi, Narsami Nanortalimmilu sapaassuarmi siullermi ullaakkut nalunaaqutaq arfinermut orpiit ikinneqareersapput. Siullertut peqquteqarpoq katersuutitsisinnaannginnitsinnik, taavalu aamma nalunngisatsitut illoqarfinni taakkunani, nunaqarfinnilu aamma periarfissanut ilaagaluarpoq killilersuisoqarsinnaanera 250-iinnarmik, kisianni aqukkuminaatsorujussuuvoq taamaaliornissaq. Avannaanilu Aasianni Ilulissanilu inuit amerlavallaat katersuutinnginniassammata illoqarfinni pineqartuni orpiit arlallit ataatsikkut ikinneqassapput. Kommuneqarfik Sermersuumilu inuttussuseq aallaavigalugu naleqqussakkamik sapaassuaq siullermut aaqqissuisoqarpoq. Tassa maani Kommuneqarfik Sermersuumiit Nuummi Paamiunilu Tasiilamilu, Ittoqqortoormiunilu aammalu nunaqarfiit eqqarsaatigalugit taakkununnga tulluarsakkanik aaqqissuussinikuuvugut. Oqalugiarnerit Facebookikkut isiginnaarneqarsinnaapput. Taava maani illoqarfimmi Nuummi soorlu digitaliusumik annerusumik ingerlatsisussaavugut Facebookikkut. Tassa taamaakkaluartoq aamma orpik nalinginnaasumik ikinneqartarnera massakkut Aqqaluk Plads eqqaaniittussaq, taanna 250-iinnarnik najuuffigineqartussaavoq. Aammalu soorunami killilersuinerit eqqarsaatigalugit aamma paarinnittoqartussaavugut amerlatsinnginnissarput siunertaralugu. Sisimiunittaaq pisarnermit allaanerusumik aaqqissuipput, orpiup ikinneranut isissutissanik Taseralimmut aallertoqarsinnaassaaq. Illoqarfinni arlalinni juullip inua qatserisartut peqatigalugit aqqusinerni ingerlaartussaavoq. Kommuneqarfik Sermersuumi Nuummi juullip inuata qatserisartut peqatigalugit aqqusinermi ingerlaalerpat meeqqanut kajumissaaruteqarput. Taava tassani kaammattuutigivarput meeqqat aqqusinermut arlaannik qaammaqqutinnguamik, nanerumilluunniit, sikililluunniit qulliinik, arlaannik ikittaartartunik qulliinik ilioraasinnaasut, juulimaaq ikiorniarlugu pissutigalugu tuttut qimuttorisartagai taakkua eqqissisimaassammata. Taamaattumik meeqqat kaammattorusuppagut juulimaaq apuunnissaanut ikiutaasinnaasut taamatut qaammaqqutinnguamik ilisillutik. Tasiilalli nunaqarfiini Tiilerilaami Kulusumilu sapaatiuppat tassa sapaassuarmi siullermi piffissaq eqqorlugu orpinnik ikitsissanngillat, assartuinermimi unammilligassat peqqutaallutik orpiit Tiilerilaamut Kulusummullu tikinngitsoorput. Taamaattorli kommuni aaqqiissuteqarniarpoq. Soorunami sapaatiuppat ikitassaanik massakkut ujaarlertoqarpoq, taava naatsorsuutigissavarput orpiit taakkua apuuteriarpata ilumoortunik taarserneqarnissaat. Tamakkuupput unnuk manna Qanoroomi nutaarsiassaatigut, nalunaaqutaq arfineq-pingasunut toqqaannartumik aallakaatitsiaq Illeq isiginnaarsinnaavat, unnuk naalluarisiuk.